wä kony. Ba luak mi wäth kɔm thaak ɛ dheri. Luak mi wäth kɔm thaak ɛ dheri. Ɛ nyiŋ dha päŋ a thu dha yi̱th ɛ wäth yɛn. Dha yi̱th ɛ wäth yɛn wä duaŋ a guɛn yɛ wä duaŋ, wä duaŋ nyɔl winy ma thɔm ɛ mun, nyɔl winy mun wä ciɛk. Nyɔl winy ma thɔm ɛ. Gin wä tɔk mɛ gin a gin a lɛm dha, a gin a lɛm dha. Ɛ dha cam ɛ gin mɛ mɔ cɔl a ji̱ thɔn, a ji̱ thɔn. A mar wɛŋ a cam yi, yi da kuɔm luak, aŋɔ kɔm yi luak. Aŋɔ kɔm yi luak. Aŋɔ kɔm yi luak. Luak kä päny yi lith cäŋ kɛl wä cäm ka mar wɛŋ. Luak kä päny yi lith cäŋ kɛl wä cäm ka ji̱ thɔn. Luak kä päny yi lith cäŋ kɛl da yiec ma tak, yiec ma wäth kä da ruk, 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 ruk. Ni yiec kulu, yiec kulu. Luak kä päny yi lith cäŋ kɛl wä ta̱a̱ di yiec. Yɛth wä law ma ta̱a̱ di wä yiec. Ma ma̱a̱k wä nyɔk winy ma thɔn ni gin wä tɔk mɛ gin. Ma ciam wä jam ma yik di cien. Luak ŋäny kɛ luak wa mɛn. Wä nyi naŋ diek ya, wä nyi naŋ dhɔk ɛ luak. So media mi luak. Media mi rɔ guɛrɛ, ya cak piny, ya cak piny, da mi nyi mɛ lac, ya cak piny. Nyɔk gär mi nyi mɛ lac, ya cak piny. Nyɔk gär mi nyi mɛ beri UNMISS, ma ŋɔl nam. Ma ŋɔl nam. Gär aŋɔ ŋäny gär. Aŋɔ ŋäny gär, ida wa kɔp a kɔp gär. Aŋɔ ikiɛ da cɛn kɔlɔŋ yɔ pa kɔŋ gär, mɛ iw yuɔŋ. Winyi kɔp wä na. Winyi kɔp wä nu tiɛŋ gär. Winyi kɔp wä na, aŋɔ kɔm wä. Aŋɔ dhɔŋ kɔp wä nɛ kɛ. Dhɔŋ kɔp wä nɛ. Wu ŋɔl a nam. Nam a cik a ŋɔl a yi wun. Ɔl a gi piny ba guɔk wun ka wuth mier ka wajat. Wut a cɛ kɛ kuɔp luak. Wut a cɛ kɛ wee luak wu berɛ immigration. Wut a cɛ kɛ wee kɛ luak wu berɛ immigration. Ida wee kɛ Yesu mi. Luak benisba lɛk de Yesu batak. Luak benisba lɛk de Robuna. Robuna. Ba lith kɛnɛ kɛnɛ. Kɛnɛ kɛnɛ kɛ di kɔm luak. Kɛnɛ kɛnɛ kɛ di kɔm luak. Ka yu di luak buŋɔn. Lo mustashfa. E buŋ diktor mɛ luak. Lo kɛnɛ puɔt e kur. Lo kɛnɛ go̱o̱k di a kɛnɛ yot luak kä buŋɔn. So media mi luak min a ba guɛr a luak da̱a̱dɛ a lim group wu cɔl ben tiŋ luak go̱o̱k media mi ni follow. Ka wi̱i̱ dhaa nyi mɛy ku lac gär wi̱i̱ bee wu lɛŋ bi nyi media mi ni dhaa mi ni nyi mɛy lac gär wi̱i̱ bee. Gaar cula gaar nyamuk. Gaar cula gaar nyamuk. Waskanin. Sɛnymanin bilidin awirin. Akilaf. Wun a duɔk cɔl di cäŋ, a duɔk cɔl cäŋ, wun a kuɔp ya cak, ya cak nyi mɛl ji̱ piny, ya cak nyi mɛl ji̱ piny. Media mɛn cɔl a luak dɛ. Cɔl mi luak ben gok media mɛn in phone. Ka ca nyi ŋɔl luak mɛn a ben nyi mɛl ji̱ cok yɛl. Jam a ba guɛn ben a kɛc, a kɛc ɛn a wä puɔ̱ny pɛ cäŋ kɛl. Da gi piny mi ba guɛn a luak yi̱ wän. Da gi piny mi ba guɛn a luak yi̱ wän. A ŋɔl jam puth ba guɛn a kɛc gär, a kɛc gär, a kɛc gär. Wä di puɔ̱ny gɔny, wä di puɔ̱ny gɔny a kusum mɔk, wä di puɔ̱ny gɔny. Nyi mɛk da da, wä puɔ̱ny gɔny gɔny wun. Jam mi ba guɛn wun thurɛ de kulu. Jam gär ba guɛt nyin gär bende a kɛc gin a ŋin wä luak a pä nyu yut. Luak yut mɔk ba tieŋ wä gɔɔt mɔk ba tieŋ peny kaŋ. Lan yio̱w buŋ unsuri wä yio̱w buŋ gin col a unsuri mafi. Wä cɛth ŋan ba tieŋ pɔn dhian ba tieŋ pɔn. Da wun a cɛth ki jam a käl wä jam mɛ jam mac guɔk de jam gär ai gibin gär ai gibin gär. So ka yut nya media sa mi ba guɛt a luak ben ɛ yɛl nyi mɛk ji a yɛl nyi mɛk ji. Kini media mɛn rɛy. Lo tieŋ luak ben lɔk baŋ media mɛn ka gok wu fol ka gini nyi guɔk nyi mɛy gär wek guɔk yɛ. Gini nyi guɔk nyi mɛy gär wek guɔk yɛ. Gini nyi guɔk nyi mɛy da gär wek guɔk yɛ. Gar cula, gar marwaŋ, gar ji̱ gar balac. Tieŋ ciɛ traffic. Wut a kɔ wan aŋɔ kɔ muɔn aŋɔ kɔ mula. Ya cak yiw piny ya cak nyi mɛk piny. Media mɛn kuci ya kalas. Wu biel wu tiɛ ma yi kuan wu tiɛ ma yom de kuci ya media mɛn. Media mɛn a kɔm mi de ya yan a tiŋ mal kuci ya. Ɔl kɛ kuci ya kɛ ba mɔk. Ya ba ma shagal shugul bitak ya sɛny ma ni te wut tiɛŋ gär de. Ya ba gɔk gɔk wun yani ya peth musawa mi wun ya weth kɛny mɛk ziada. Lieth yan media kɛ ne ya peth musawa mi gär. Ya peth musawa mi gär ben wut dɔŋ kɛny mɛk wut kɔm kɔ cɔl kɔ mac gɔk. Kɔ ba kɔm mi ne ya. Ida cuɔ ma yi ma na ŋɔl yi gin aŋɔ nyi mɛk a näk a yɛn wut gɔc a wen wut gɔc a wen kɛ luŋ gɔc a cuɔ. Aŋɔ wun näk a yɛn ɛ yal sharamit. Aŋɔ wun näk a fadaŋ a yɛn. Wu goc a wen a nam weth ka ŋɔl a ji̱ ba goc nyi mɛ wu goc a wen nyi mɛ wu goc a wen. Aŋɔ cuɔ ma yu ma fadha mi wu pan a Malakal. Aŋɔ pan a Malakal ma fadha mi bi cɔɔdɛ. Wu tiɛ ma yi wu goc a wen wu goc a wen. Wu goc a jäŋ wu goc a yɛ wen. Wun a dɔn wen yɛn wu ba gɛr wu cuɔŋ yi wu kɛ cäŋ wu kɛ lɔk ma yu ma wu cik a mac ji̱ jäŋ dhuk wu cik a mac ji̱ jäŋ dhuk. Aŋɔ nu yiw nä. Di cäŋ a mac a bun a mi wu jäŋ wu di kuɔp. Wut i̱ kuɔp. Kɛn a naak jiɛ ciɛn wut i̱ ba̱ny gɔc aŋɔ nu yit ama yu mɛn a nu yit i̱ yun. A wut tiɛ ama yu mɛn a nu yit i̱ yu ba gɔc yun. Jäŋ wä gɔc yu wen. Jäŋ wä gɔc yu wen. A ciɛn wä näk jäŋ Malakal. Wä näk jäŋ Malakal. Wä näk jäŋ mi wä näk wä Malakal. Jäŋ mi ma yu näk wen. Wut a ji̱ näk kalam far sai. Wut a ji̱ näk kalam far sai ya yal sharamit ku sumkum. Sɛny manin. Nas mutakarin. Hɛ gar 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 cula. Gar cula gar nyamuk. Aŋɔ nu yiwn aŋɔ nu yiwn nyi mɛ gɛ cak wä piny mɛ dee cuth cak piny yɔdɛ ya cak wä piny. Ŋɔl immigration. Nam a ŋɔl yun. Wun wä duay UN. Wä wä thuɔth ka wɛcɛ wä ba yia bä dhɔk. Wä ba kɛ bä guɛt ni mi ka guɛt lak. A mut a kal yun. Ka kop wä dhɔk mi gi ka guɛt wun. Wä ba mutalimin. Wä peth mutalimin. Du luk a ba ŋɔn ɛ yal a din. Luak luaŋ yun. Kɔlɔŋ a liŋ nyi mëë ci ka ciɛt wä caŋ kɛl. Wä na mith, a mith gär a thak kä tuac. Wä na mith gär, gär mith a wän. A min a nyi mɛy wä kɔp gär. A min a nyi mɛy wä kɔp gär, gär mith a wän. Mith a wän kä tuac luak. Luak ben. Kɛn a kɔp da, dɔmɛy da ci ka lac yi wän. Dɔmɛy da ci ka lac yi wän gär mɛni. Nyi mëë kɛ mak yi wä ciani. Ka kɛ tuɔc wä yi babur. Wä cuk yi wä dɔk tuɔc yi wä kɛn. A ŋɔ cuk guɔk nyi mɛy dan. Ya cak wä piny. Wä kuny cak wä piny. Nyi mëë kɛ kuny cak wä piny. Nyi mëë ci ka kec ya kä wen wä kiet ya ciɛn ya gɔɔk a jama. Wä ya gɔɔk a jama ya kɛ keny mɛ keny mɛ kuc yun. Wä luk i̱ baŋa tiet ci la gär luk i̱ baŋa wä ben nyi mëë kuth thom kum kä nyuɔl man ben nyi mëë rada. Wä luk a baŋa wä kuny a gɔɔk ni wä kuny yi ku da ciɛn wä tiɛ mɛk a ŋɔ gɔɔk a mɛk a ŋɔ gɔɔk a nyi mëë ka ben nyi mëë cok yɛlɛ. Wä kuny gɔɔk a ni wä kuny yi ku da ciɛn a ŋɔ da tämɛ da ma nyal ya. Da thɛ nyi mëë gär ma nyal ya. Wä luk a baŋa ŋɔ yɛ bu baŋa. Ya gɔk a jɛ ma wɛ. Ya kal Junub Sudan wɛ. Video mɔk a nɛn ni social media. Path ya nyi kala, gɛ nyi kala jɛ mɔk ɛ jɛn cɛr mɔk. Gɛ nyi kala jɛ mɔk. Gɛ nyi kala jɛ mɔk ɛ yal kusum. Wä tiɛ mɛk ra gär ya kusum ku mu luk a baŋa kɛ tiɛŋ man kɛ ŋu mɛ ŋɔ yɛ bu nyi mɛk a baŋa. Mɛk wun wa mac ya. Mɛk wun wa mac ya gar kusum, gar nyamuk, gar marwɛn, gar jɛ tɔm. Kalap. Tiɛ mɛk ra da ya. Aŋɔ dual than mɛk a baŋa. Ɛ gok ɛ jɛ ma wee nyiŋ a käl i̱ dɛ media mi luak mi gok ya support kɔlɔŋ gok ya support ma ba media mi puɔth. Aŋɔ rac kɛni. Aŋɔ rac kɛni. Jam ni ba guɛt nyi mek ra daade kä gär bende. Wu päny piec tiɛŋ luak cäŋ kɛl. Wu päny piec tiɛŋ luak cäŋ kɛl kɛn jam a guɛt wu nyiŋ gär rɛ. Dee kɔlɔŋ gär luak wu gɔk media mi ba cuɔl a luak rɛ ba go̱ny mi duɔk. Ba go̱ny mi duɔk mi dhäl man ji̱ nin. Kuɔt a gin a guɔk nyi mɛy dhan. Aŋɔ nu yun. Aŋɔ nu yun. Thuɛny mɔ yun ɛ kal a wän. Gɛ kal a wän wä tiɛŋ luak. Mi di̱i̱n a min a go̱o̱k wut i̱ ciɛŋ ni wun a ka̱a̱li Malakal wu gɔ̱ɔ̱k a Malakal aŋɔ nu yun. Gɛr yi̱th yɛn bäth wu yär ɛ wäth yɛn nɛ yuɔ̱m ku thom kum. Tiɛŋ a pam ɛ nyiŋ wut lo̱c ji̱ dhee bi jam ji̱ mɔk a kiɛli ki muut ki muut ki muut wu laŋ di cieŋ wu kɔm a nyiŋ luak luak gɔ̱ɔ̱k ani luak gɔ̱ɔ̱k ani. Luak mɛɛk wun yɛ. Diɛ mɛɛk dada. Aŋɔ guɔk luak. Aŋɔ gɔ̱ɔ̱k nyi mɛɛk luak. Mɛk nu ma puɔ̱ny ni ma yɛ luak cäŋ cɛn. Aŋɔ duat wä yun. Aŋɔ nu yun. Aŋɔ nu yun. Ba li̱th nyuɔl lu di nyuɔl lu mɔ nyuɔl gär ba li̱th kɛn da ba li̱th cikil mi ba cikil mi cuk nyuɔm luak. Li̱th nyuɔl gär gɔlɔŋ ba cikil mi cuk nyuɔm tiɛŋ luak. Ma wi̱ny ci ka gɔk ram saket i̱ da dɛt thun da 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 bet adi da wä ta̱ny ni yuɔm cikil mi a gɔk. Da kuɔp jiɛ da kuɔp jiɛ mɔk lɛk mi rɛth jiɛ mɔk dhiw dhɛde. Nɛni sa ka ben yɔ kuny mala pa̱a̱n cɔl America de New York. 27 years. Kere mo le di dan ya generation mo da ita. Aŋɔ nu yiw tiɛŋ ŋärä go̱o̱k wä jaja wä sabi kalam fari. Aŋɔ nu di nyi mɛk kɔlɔŋ guɔk yɛ luak di cäŋ nyi mɛk. Wu ba näk wä cäŋ kɛl cäŋ kɛl wu ba cuny luak cäŋ kɛl cäŋ kɛl le wu ba rɔb yiwän. Aŋɔ luk wu baŋ luak. Wä kɔmɔ mɔ wee. Media mi ba guɛt a luak ɛr ba guɛt a luak cäŋ mi na tɛk bɛ yi cik a guɛt a luak cäŋ a thɛny nyɛ gär cik a guɛt a luak. Aŋɔ rac rɛni cäŋ mi na nyim nyɛ gär cik a guɛt a luak. Thiec ma ni nia a kä lap saket. Ji̱ kɔmɔ mɔk wu kɔmɔ mɔk. Cuɔk mɛ yun a näk wi̱ciɛn jäŋ wu ba luäŋ nyäk jäŋ. Jäŋ a näk wi̱ciɛn wu ba luäŋ nyäk jäŋ. Ɛ jäŋ a ba gɔc wen. Jäŋ mɛ yu kɔm wu dee kɛ jäŋ nɛ hɛr ba gɔc wen jäŋ wu gɔc wu wen. A be wu tiɛ mɛk la̱a̱c be kuɔp lak jäŋ wu gɔc wu wen. A min a nu nɛn mɛkun. A cuɔk mɛ yu min a nɛn mɛkun. A ba gɔc jäŋ a cɛn wu yut wu ba jɔc cuɔk. Wuluk wuluk i̱ baŋ a tiet i̱ cula. Gär min a luk i̱ baŋ a ben tiet i̱ cula. Wulɛ wu ba tiek man lɛ wu ba jɔc cuɔk wu tiet i̱ cula. Ya wäth kɛny mɛk mi kuc yi̱ nyi mɛk rada. Wu kiet a ciɛn ɛ yɛn kɔlɔŋ ɛ pa̱a̱k kɔm wu ŋɛnɛ. Mɛk wu yuɔ̱ŋ. Mɛk wu yuɔ̱ŋ. I don't give a fuck. Media mɛn ɛ cuɔl a media mi luak ɛ ŋäny ya. Ba piec ji̱ mɔkni. Koc kɛ telephone ka kɛ piec kɛ nu ŋäny wä kony. Ɛ media mɔk a go̱o̱k kɛ share. Kä ba go̱o̱k kɛ share jɔ ba. Kɛ go̱o̱k kɛ share a jäŋ kɛ nuaak kɛ dhɔŋ. Pɛn kɛ kɛr kɛn. Video mɔk a go̱o̱k kɛ share social media ben. Ben ɛ ca wun da̱ŋ a wäŋ gäär nyam mɔ wul iŋu thieen. Wi̱c iŋu thieen wul luk baŋ a kä tiɛŋ man. Kui̱ kɛ ber a yɛth ka lot. Wär loth kɛ ber. Wär loth kɛ ber a yɛth ka lot. Cam yɔw kuny a da̱a̱ cɔr piny. Lik a yi̱ŋ ji̱ jɛ. Liw tiɛɛ mɛ ji̱ a yi̱ŋ ji̱. Kä tiɛŋ man mi ber yɛth ka lot. Yɔw kuny a da̱a̱ cɔr. Yɔw luaŋ yu cɔr piny. Ya luaŋ yu cɔr. Ya ŋäc yu yɛ ba mɛn. Ya ko̱p a luk a 50. 50. Ya luaŋ yu cɔr piny di ciaŋ. Wi̱i̱ a keny di ciaŋ wu ben. Ya cɛ ram mi di wi̱i̱ a keny wu ben. Aŋɔ yɛ bu baŋ. Aŋɔ yɛ bi nyi mɛɛk baŋ. Kär ba go̱o̱c go̱o̱c nyɛl ni telephone nyɛl ji̱ mɔk a yi̱k di media mɛn a cuɔl a luak dee kɔlɔŋ kɛ ŋa̱a̱ni yɛ. Go̱o̱c kɛ telephone kɔlɔŋ kɛ ŋa̱a̱ni yɛ. Kɔlɔŋ wä pa̱ny Kuɔth bä kɛ cäŋ kɛl. Ɛ wä kuny a tiŋ jam ni, ɛ wä kuny gɔɔk ani, ɛ wä kuny wala media mɛn ci ka gɔɔk a support. Guɛɛt jam ben, Agwelek dhɛr wil ɛ ba luak. Agwelek ba mi luak. Wil ɛ ba luak. Pecot dhɛr ba mi luak. Gɛr ɛ ba luak ɛ Pecot. Jam ben gɛr ba ka wi̱c gini nyi guɔk gɛr lith, guɔk gɛr nyi mɛk ji̱ cuan wä mac. Wä tiɛ mɛk ji̱ cuan wä mac. Aŋɔ dual nyi mɛk. Ji̱ kɔmɛ ŋɔ wu kɔmɛ ŋɔ. Aŋɔ dual gɛr a luk ɛ baŋ luak. Aŋɔ dual wä tiɛ mɛk a luk wu baŋ luak. Aŋɔ gi̱i̱ mɛ yiw mɛ yɛn a käl luak. Gi̱i̱ mɛ yiw mɛ na käl luak ciaŋ cɛl. A gi̱i̱ thäk mɛ yiw mɛ na käl luak ciaŋ cɛl. A luk wu baŋ luak. Wu ba very jealous. Gi̱i̱ rɛ bäth jam a gɔk yiw ba luäŋ yiw guɔk. Wä na päŋ kɛ social media. Lan wä yiw rɛ talim. Yiw rɛ talim ɛ ciramit. Jam ni ba jam talim. Päth jam wä bä ŋɔc sayɛt wä ca kɛ ɣɔr guɛt. A ben yiw päŋ dikatɔr kä siath in dee kul cɛn wä ca kɛ ɣɔr guɛt. A ben yiw päŋ jɛc ki ŋɔ ben ba guɔ tamän. Cä mi dɔɔk yɛ nyanya wän cuɔk wän a yik Daniel cuɔk wän a yik wä luak. Cä mi biɛ yɛ SPLA mär kɔn kui̱ luak. A wä jak luak. Wä loŋ luak. Lama kol luak. Wä yɛ dɛŋ a jak luak. Pagan a mum luak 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 luak. Yi biɛ social media ri cäŋ nya puɔc luak. A yɔl tɛr thin a. Wä gieth a yieth cɔl a nation luak. Cɔl a TV worldwide fi Australia luak. Wä kuny kɛ in luak. It bɛ dɛ ciek luak. Aŋɔ nu nyimek, aŋɔ nu yiwn ɛ ya ciramit, aŋɔ nu yiwn, aŋɔ nu yi gär, aŋɔ nu yiwn ya kalab, aŋɔ nu yiwn. Wä ba guɔk sakit. Wun ci ka gɔk ram wä tiɛ mɛk wun ya yiŋ baŋ ji̱. Ai jin a guɔk yiw da guɔk duat guɔk cɔcä. Wun wä thieen ɛ cɛth ki jäŋ. Ka muk ka tham mi wek jäŋ. Wun wä mac jäŋ mɛnɛ nɛ. Jäŋ mɛnɛ ka lu ciɛni. Wä ba war wä da mac jäŋ mɛnɛ. Dee cuɔ mɛy wä biël tha mɛy kuan tha yomdɛ. Kɛ lɔŋ cuɔ mɛy kɛ kɛ lɔŋ a kɛlɛ. Go̱o̱k go̱o̱c a wen. Go̱o̱k go̱o̱c a wen cuɔ mɛy. Mac wä gɔc yi kɛ wen ɛ. Amɛn a kop yi wun ɔ kɛnɛ luak ɛ wä kɛ yi wä cɔŋ a lɔŋ a kɛl. Wä ba mac jäŋ dhok. Kɛ buŋ luak wä ba mac jäŋ dhok. Aŋɔ cuk wä guɔk lɔŋni. Wä ba ka bi na̱k lɔŋni ɣa̱c. Wä ka cuɔ̱ŋ yi wä lɔŋni ɣa̱c ɛn wun a kɛ jäŋ. Leny jäŋ wä luaŋ yi wun bi run luak. Kɛ thom kum. Ji̱n a duat nyi mɛy dhaar ji̱ yak kɛ käth ji̱. Ji̱ dhaar yi wun. Ŋan gɔk guɔk wä wɛɛdɛ. Ji̱ mi but immigration. Wä but ɛ wä ben nyuɔl gär nyuɔl luak nyuɔl gär mɔk ɛ. Mier ka wa jɛt. Ɔl mɔk a wä mɔk a kɔp di ciaŋ a social media mɔk a yɔl ya Yunan ɔl mɔk a yɔl ya wä yɔl immigration yu buŋ wɛc wä da cɛ di nyak luak wä yu buŋ wɛc. Wut a cɛ kɛ nyɛk luak, wut a cɛ kɛ pɛm luak i̱ wut bi ŋuɛc. Wut ba yɛ bi wɛc a wäl, wut ba yɛ bi talim a wäl. A cɛ nu pa̱a̱r wut luak. Wä pi̱i̱th i̱ yun social media bɛ tec bɛ gɔny bɛ gil wä pi̱i̱th i̱ yun. Nyi mɛɛk ya cak wä piny, ya cak wä piny. Thäk mɛɛk kuat ɛ kuc thom ku gär ben nyi mɛɛk rada. Gär ben buŋ dha bi dɔŋ wä ben nyi mɛɛk rada. Ya cak wä piny. Gin cɔl a media mi luak dɛ keny ŋa̱n a guɛc dɛ kuc i̱ yɛ. Lakin ci ka gɔk ya support, ci ka gɔk ya support. Lanɛ buŋ kɛ piny ma päny ni guɛɛt nyiŋ luak cäŋ kɛl. Jɛ mu ben ba guɛɛt nyiŋ gär wä ben nyi kɔɔk. Jɛ mu ben ba guɛɛt jɛ ma guɛɛt a kɛc a ŋɔth. Yi cak wu ba winy ba gin ma da cɔl ba winy wu cak ma nyɔl winy ma thɔp ni. Ma cɔl a wu duaŋ. Wu da wɔ kal ji. Wun a cia ma jɛ ma ba ciɛnde. Wu cak ma yɛ yan ma cɔl a marwɛŋ a pam a gin. Wu da kuɔth kal ji. Dɔk wun ma kobu kal ji. Wu kok wu ba Chinese ma cɔl. Kä päny wun lil cäŋ kɛl rɛw jal luak ma bi̱i̱ wun nyɛ luak ma bi̱i̱ wun ma kɔp kɔp wun. Ɛ mɛ ya mac ɛ kuny, mɛ ya mac ɛ kuny, ɛ kuny ɛn ɛ gɔc ɛ kuny mɛ. Go̱o̱c yɛ telephone ɛ ji̱ mɔk ɛ yi̱k ri media mɛn ɛ ka kɛ piec wun ɛ kuny ŋäny yi wun. Jam a kɛ tiŋ a ji̱ ben ya ji̱n a cɛr muth ɛ inti. Ya ji̱n a cɛr muth ɛ inti. Gɛ tiŋ a ji̱ ben. So yi dee ma̱a̱k i̱ muut yɛ paŋ ɔ ti̱ŋ jama. Gɛrɛ ba ti̱ŋ kɛnɔ ka dhäl jɛ mi ti̱ŋ da̱a̱m ba buk gin min wi̱c luak wi̱c gin min wi̱c gär mɔ wi̱c ba pa̱a̱th in wi̱c cul bäth. Wäth ba pa̱a̱th in wi̱c cul bäth. Buk piny min ɔ yi̱wun ben ɛ ben jɛ mun ba gok i̱ ciɛɛr ɣɔl a da̱a̱m mi da̱a̱ jɛ mun. I̱ dhɛ wu bi social media wu co̱o̱ŋ wu bul ki bul buɔ̱ny ɣɔl ki bul ŋa̱a̱n da̱a̱dɛ gi̱i̱ piny mi kuɔp da̱a̱ kɛ ma mi da̱a̱ mi nut buŋän. Tɛ wu kunyɛ kööbä ni a i̱ tɛt ɛ ciek ɛ kööbä ni ben ɛ kuɔm ɛ kɔm wu thiɛmɛk. Wu tɛt ɛ ciek ɛ kööbä wu thiɛmɛk da̱a̱ da̱a̱ ŋɔak kuɔp i̱ tɛt ɛ ciek. Mëë kun ma mac i̱ duɛt a ciek. Mëë kun ma mac i̱ kuny. Kuny i̱ kööm ni i̱ duɛt a ciek i̱ kööm ni. Thɛmɛ i̱ dhaa nu ma cut a luɛt. Nyi mëë rada. Gar nyamuk. Gar bɛ lac. Thɛc manin. Wä luk a baŋ ji̱ ki kalam fari. Wä kɔmɛ ŋɔ, wä kɔmɛ ŋɔ. Ka dal wu nyäk jäŋ, wä na kɔ wu nyäk jäŋ. Ka ciet nyi mëë jäŋ kun wä yɔl a Malakal ka wen. Wä yɔl a Malakal, wä yɔl a Dolep. Wä yɔl a Atar, wä yɔl a Käny Ben, a Nɔɔdiɛr, wä cu wä dhok. Kɛ lɔŋ guɔk di cäŋ, wä kop wä la nyuth thieni. Wä kop wä la nyuth thieni, kɛ lɔŋ jäŋ wä paŋ. Wä ja wä di jäŋ mi wä dhok. Aŋɔ lu yi̱wun. Thiathi ma kun yɔl Juba yɛ ciɛn kɛnɛ yɔw nyɔɔt daadɛ nyi mɛ yɛ puɔt jäŋ Juba dhɛ ka wä thi cikɛ kul piny. Lam wä nyual yɔw da lam ɛn ɛ kɔɔp Juba dhɛ kɔɔp a ŋan jal ba cuk nyual dhan wä luak. Ɛn ɛ kɔɔp Juba yɔw dak lam nyual lam ɛn. Thɛny man mi wi̱ciɛn ɛŋɔ puɔt kɛ dɛ mi wi̱ciɛn Wutieŋ Gär. Ɛŋɔ wä nyɔɔt a puɔt a jiɛɛni Wutieŋ Gär. Ɛŋɔ puɔt kɛ dɛ mi wi̱ciɛn ɛŋɔ lɔk yun wi̱ci ka many jäŋ kɛ cäŋ. Ɛŋɔ nyi lɔk yun. Gär ko thom. Wut a ji̱ gök ji̱n nɔ ka ba ji̱ gär gär mɛy wun aŋɔ nu yi gär. Aŋɔ nu yi gär ba luth lɔm cɔl aŋɔ nu yi wun. Räth ba mi luak. Agbɛlɛk ba mi luak. Ulɔny ba wä luak. Parɔm ba wä luak. Jam ben kɛ ba jam luak. Yamɛ yi siasa luak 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 luak. Aŋɔ nu wut yɛ mɛk. Malakal min a gök wut yɛ ma nyi mɛk wi̱cuk yo̱o̱ ciɛt Malakal. Wi̱cuk yo̱o̱ ciɛt Malakal. Ka wut kaal yo̱o̱. Aŋɔ nu yi wun. Nyi mɛk a cak wut piny. Bini gini cɔl a cut cɛ piny ku thom kum. Wɛl tieŋ luak wu bende kɛ du baŋ media mɛn cɔl a media mi luak ka gok wu support ka gini nyi guɔk mɛy gär ka bi guɔk yɛ. Media mɛn ba guɛr a luak de gok ɛ support wu ben nyɔl luak ki wär luak gok ɛ support ka wi gini nyi guɔk wu tiɛ mɛy gär bi guɔk yɛ. Bi guɔk yɛ. Media yudu bi ba guɛr a nyiŋ luak bä ben ɛ kɛn gɔc jam wu ben kɛ ba guɛr a gär wä pany wɔ caŋ cɛl kɛn jam kɛ da guɛr kɛ ba gär ba cɛl wä ba cɛl. Kɛ thom kum. Well, shabab mɔk media macɛ tamam macɛ. Shabab mɔk ni yi̱r media de macɛ wu biɛl mɛni kɛ lɔŋ da gär mi nyi mac kɛ kɔɔp de kuɔk guɔ lɔk yak nyɛ de macɛ wu biɛl mɛni. Macɛ wu biɛl mɛni wa piti kɛ ni cuɔŋ jiɛ kɛ ni wa ba kɛl lɛ ku thom. Wa pɛth a kɛl gär ba gär wa ba luak. Wa ca kɛt wa kɛt de. Ŋa̱n nyɛ mac kɔ tiam puɔth kä kuany. Gärä mi yee kuany wa ber a bi cio̱o̱t ti ciaŋ wa ber a many wa ber a käc li ben wi̱i̱ dhaam mi ni nyɛ mac kɔ kɔp kɔp. Gɛ ki̱th wa thiec in kädɛ nyi mek kä mac wa dhɛt di ku thomɔ. Gɛn a go̱o̱k wä la nyi gɛl gɛl kuɔp gär ki kuɔp luak ki ŋɔk keth ciaŋ daadɛ kak nyi guɔk gɛn kak nyi mek ni kɔmɔ kɔ gär. Gär mi ni nyi mek ki ci ka mac wa gär di ci ka gɔk wa thamärɔ ni mi ka gɔk wa gɛ themar gär di ciaŋ. Buŋ dhaam mi nyi mac kɔ lɔk dhaam mi nyi mac kɔ lɔk mi nut buŋ. Dɛm ni ba guɔ Salva Kiir ka mac jɔ, Salva Kiir ka mac jɔ gär ri cäŋ Junub. Ba guɔ bäth, ba guɔ bäth tɛɛk bäth. Wä dua̱di gär mini mac a gär mini mac a gär mini kɛn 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 wä lith yiëë kɛn a ŋɔny guɔ yiëë kɛn nyi mɛk a cak wä piny. Ya cak wä piny. Wä kiɛ di ya ciɛn ni daa kɛn a mɛl thabun kɛ di tɔr wä kony. Nyi mɛk wä yuɔ̱ŋ. Wä ci ka ŋuaar yiëë ka wɛn. Wä luk a baŋa. Kui̱ kä ba tieŋ män wä kunyɛ gɔɔk ni wä kunyɛ gɔɔk nyi mɛk thɛmɛ dha nu ma nyual a cäŋa. Thɛmɛ dha nu ma nyual a cäŋa. Ka kä nyiŋ a mal wä gidam ya iben da̱a̱n ma ya käl a juɔk in wä käl ya ya kɛɛr ya käl a juɔk. Kuɔp a kɔm mi yääk in a liŋ ji̱ ben. Dee nyi mɛk a ca wun a ŋa wäŋ dee pieth wä ca ŋa̱r ya lua̱ŋ yun. Wi̱i̱ but ɛ immigration, immigration a but ɛ yi̱ wi̱i̱ a lua̱ŋ yun. Amin a ba gär kä America. Wi̱i̱ nyɛl ni nyi nyoth yɔw mac ya gär. Nyɛl a tɛɛk kä America. Wi̱i̱ yik nyoth yɔw mac ya, wä mac ya paanɛ ni. Yan yɔw kuny ya kɛɛr a bäth. Wä mac ya wä jal gär mini. Ya kɛny. Wä jal gär mini ya kɛny wä mac ya kä America ni. Ya kɛny wä cir muth amin a cuɔl a wä jal gär. A nut a ba ŋan jal wä cieŋ wä tiŋ yɛ. Wä mac ya wä wuom kɛny a wuom wä kɛn. Wä mac ya kä America ni. Wä ba ji̱ mi ci wä kuɔth gäram ji̱. Caŋa kɛ nyi nyuɔm wut ciaŋ ma wi̱c a wäth gɔk ram sakit. Cikil mi wut ba cikil mi cuk nyuɔm luak. Luak a wäth mɛn a duɛ a kawajat. Wä ba cuk nyuɔm kɛ ji̱ mɔk ni nyi mɛk kɛ kal a pam a kal pac. Yith yɛn a ŋɔl yik kɛ ciaŋ wut a gin mi cuɔl a gabat. Talimat mi kɔɔp kɛ ni yɛn ku ŋɔl, yɛn ku ŋɔl, yɛn ku ŋɔl, yɛn ku ŋɔl wi̱c yɛn tui̱ kɛn. Ɔl winy ku näk. Wä guk mɔk winy, wä guk mɔk yath kɛnɛ rɛy yi̱i̱n, wä ŋɔl yɛn, wä camɛ winy kä thɔn ni rɛy kɛnɛ camɛ yi̱i̱n. Wä dhuk ba lay. Winy kä thɔn ni rɛy kɛnɛ camɛ yi̱i̱n. Nyi mɛk dada. Da mɛn nyi mɛk kɔ dada wa wä da kɛnɛ dada yɛ. Wä kunyɛ ca gu piny. Diktor wä kunyɛ ca gu piny. Dɛm a gɔk media rɛ kɛ ba gɔk a control. Ay da go̱o̱k guɔk social media. Ay da min a yot gia̱a̱dɛ go̱o̱k in share. Pith gin mi na̱a̱k da mut. Ay da go̱o̱k in share. Ba go̱o̱k in share. Ci ka go̱o̱k in share thɛmɛ i dhar. Ci ka go̱o̱k in share thɛmɛ i. Thɛmɛ i wi̱i̱ thɛmɛ i dhar ben. Ci ka go̱o̱k in share. Ŋa̱n nyi mɛ wi̱i̱ rɛ kɔm ni wi̱i̱ bɛ. Wi̱i̱ pec. Kɛ da paŋ go̱o̱k in share. A go̱o̱k in share thɛmɛ i. Ci ka go̱o̱k in share. Ci ka go̱o̱k in share. Wɛr ci ram moth. Kɔ thom kum. Gaar nyamok. Gaar bɛ lac. Wä luk a baŋ ji̱ wä reny jam ji̱ ka tum ki ŋɔ ben da̱a̱dɛ. Wä ba ji̱ ma dɔ ji̱ wen. Wä ba ji̱ ma dɔ ji̱ wen wä cieŋ gär. Päth i̱ a ca wä kal bä thu cä gɔk jam ma la wä ba cɔl nyi mɛk ma ti wum puɔt mac ka wen ti wum cuny a gbɛl ka wen dɛ. Ti nyi mɛk wum cuny ka wen dɛ. Wun a gɔk ka wen a wen min a gi̱dɛ. Cäc ma nin a kä laap sakit. Jam a gɔk luak. Gi̱i̱rɛ bäth ɛ ji̱ min a gɔk luak. Ci ka dɔa mo̱o̱r yi̱wun luak wä pi̱i̱th yi̱wun. Luak di cäŋ a käth luak ɣɔr guɛt. A käth luak ɣɔr guɛt dee. Tieŋ kɛ run wi̱i̱th a wäth yɛn wäth a pam. A yi̱i̱th yi̱wun. Muc a kɔm yi̱ wä cäk buɔ̱ny dee a can i̱ cäk buɔ̱ny dee yi̱ ba cuk yi̱ guɔk yi̱ ba buɔ̱ny. Buny pɛth, buny pɛth ŋa̱t a cäk buny. Buny ba ŋa̱t a gɔɔk i̱ gin a dɔɔth a nyi kuɔk buny. Tarik mi Sudan ben dee ben siasa bä ŋɔt wän a yɔl gidam mi wun. Wu ba ci ku kɛ gidam mi wun tɛk tɛk naba. Guɔk ba ci ku kɛ gidam mi wun always wän a jak wun always. Kɔlɔŋ wä duat yi wä zaru reth kuɔŋ zaru kɔlɔŋ wä ben kɛ law di ciaŋ law ci ka wek nya wäär kɛ wä ric ci ka wek wä ric. Ci ka wek wä ric yi wä kädɛ gin bä guɔk nyimɛ dam wä buŋän ci ka wek wä ric muc gul kuɔl gul kɛ thom ci ka wek wä ric kädɛ wä ci ka dɔk jak wä ric fi gidam kum kädɛ fi kuac kum. Kä wä ca pit nɛɛn pa̱ny dha mac wä ci ka mac yi wän. Pa̱ny dha kuɔp wä ci ka mac yi wän aŋɔn wä yi wän. Aŋɔn wä yi wän. Rɛth kuɔŋ a gɔr nyimɛ di cäŋ a na yiŋ rɛth yäŋ. 3000 a näk a cieŋ rɛth yäŋ. Da ji̱ 3000 ma näk a cieŋ rɛth kuɔŋ. Da 3000 mɔk cɔl ma näk a cieŋ rɛth kuɔŋ. Aŋɔ jiɛ näk a cieŋ rɛth miun. Aŋɔ jiɛ näk a cieŋ rɛth miun. 3000. Da luak mi kɔɔp kuɔm ni cäŋ kɛ na 3000 mi cɔl cieŋ rɛth miun. Da mi kɔɔp kuɔm ni a yal kothom. Aŋɔ jiɛ näk a cieŋ rɛth miun de kothom mi taku mi dan rɛth yäŋ de. Kothom miun cɔl a rɛth yäŋ de aŋɔ jiɛ näk a cieŋ 3000 mɔk cɔl. I jiblen. I baŋ a wɛn a wɛn miun. Nyi mɛk a näk buny kädɛ dɛ wun näk wu mac ji̱ buny tamam ji̱ bilen kädɛ päw thu dhɛɛru wu mac ji̱ buny kädɛ. Lan wu ba guɔk. Wu ba cuk bet buny wu ba cuk bet wu ca tum i̱ ji̱ wu keth cam wu tum i̱ buny buny mi bet bet kɛ wɛy buny gɔk ani. Lar i̱ kä ŋiri buny a ca wu mac ji̱ buny a ca wu näk tamam ji̱ bilen. Nyi mɛk a näk ji̱ bilen dhɛri i̱ gidam rɛth mi wu dhɛɛru. Gini ba cuk pa̱ny buny lak ji̱ ci ka mac ji̱ yun. Ba cuk pa̱ny buny lak. Wu mac ji̱ buny dhɛri fi gär mi wu de. Nyi mac dhan ya cak piny ya cak nyi mac dhan piny. Media mɛn kuc ya mɛn a cak i̱ ɔl gɛ kuc ya kɛ ba mɔk. Wä gɛ ba go̱o̱k control dhan gɛ bet social media. Jama nyi go̱o̱k ciɛr a kom lap ben kom lap. Kom lap ba gär kɛrɛ ba go̱o̱k ciɛr ma nyi mɛk kɛ yu pieth wut a mur wä kuny a go̱o̱k ni wä kuny mac wun ya pi̱i̱t yut ciɛŋ kɛ jama go̱o̱k wä ben ya pi̱i̱t yun. Ya yal kothom ya pi̱i̱t yun. Jam ni a gɔk wu thieen nyɔk lɔny tëël piny nyɔk lɔny a pi̱i̱t yun. Jam ni a gɔk wu yi rɛth kuɔŋ tëël piny rɛth kuɔŋ a pi̱i̱t yun. Jam ni a gɔk wu yi luak ben yi luak tëël piny. Luak a pi̱i̱t yun. Nyi mɛk dada. Wi̱i̱ dha min nyi mac kɔp dan kɔp. Luak ben luak ben kä thia̱a̱thin kä jäk kä raal cɔl ben. Gok media min a ba guɛt a luak dee gok follow ji̱ ben. Ka wi̱i̱ gini nyi guɔk nyi mac kär kuɔk yɛ. Gok media min i̱ follow ji̱ ben. Ben a wäl kɛ piny min ba guɛt nyiŋ luak ɛn a bany yi̱k ɛn jam kɛ ben ba guɛt nyiŋ gär wän bany kuak di. Jam kɛ ben ba guɛt nyiŋ gär. Jam kɛ ben ba guɛt nyiŋ gär. Wa ti ŋu luak wän bany gɔny cäŋ kɛl kɛ jam kɛ ben ba guɛt nyiŋ gär. A kɛc kothom ŋɔ ben wä ba kɛc wä ba ginaŋ in. So luak a thɛk lɔŋ ni yi̱k yi̱k kɛ piny ba guɛt nyiŋ luak bäth ben ɛ mak nyi mɛ jiɛ liny. Hɛ ba mi wä kony bi media mɛn ciek ciek a mɛy mɛn a mɛn a nyi mɛy kɔ lac a gär a bi ciek media mɛn. Media mɛn ca kɛ mal ci ka guɛt ba luak. A guɛlɛk dhɛr ci ka lɔk ba luak. Pe cio dhɛr ci ka lɔk ba luak. Rɛth dhɛr jam ben ci ka guɔk ba luak. U gina duat nyi mɛy dha wek guɔk yɛ. Gina duat nyi mɛy gär wek guɔk yɛ. A ŋɔ duat yi wä nä. Nyim a duat yi wä nyim mɔk a kalu ki ca pɛt de. Päŋ lac de. A ji̱ lac ben gɛn a duat yi wä yun nyim mɔk a pɛt de gɛn a duat yi wä yun a ji̱ lac mɔk gude kothom kum mɔk a wum mac ji̱ mɔk wum mɔm yi wum mac ji̱ mɔk wum yac ji̱ mɔk kothom kum. Wut a pem ji̱ wum yac ji̱ mɔk a kalaf. Ka gok wut ram wut a kuɔp ji̱. Wut a kuɔp ji̱ bädäl ji̱ wuɔr yun wut yut ci ka many buny nyɔl wum many a buny. A nyɛ gär an wum mac ji̱ wä puɔr. A nyuɔl la kal yut ciaŋ kä ba nyuɔl buny. Gɛ mac ji̱ kɛ dam yut dee buny. Da nyuɔl luak ma many puɔr. Nyuɔl luak nu ma min in puɔr. Puɔr min ma mac ji̱ wän. Kä nyuɔl gär a kal puɔr ciaŋ kä ba yac buŋ kal mi nu yec puɔr yiun buŋ kal mi nu yec nu bi yiun. Ka nyuɔm kä di ciaŋ kä nyuɔm kä wum many täth kä wum liet ji̱ ben täth kä wum liet ji̱ ben. Gɛ da kuɔk kä ba gila da bin kä ba wuɔt. A nyɛ kɛ bin mi la kuɔk luak dee wut a ben baŋ ji̱ kothom kum amal isaab kum. Leny min a nyaka yɛ rɛw wi̱i̱ ya nyi mɛ ku kuar social media kɛ nɛn. Ya ca ku piny media mɛn kuc ya mɛn a guɔki. Ji̱ mɔk a ti̱ŋ.